Tere ennelõunat, head inimesed, mul on hea meel teid tervitada selle aastasel meteoroloogiapäevale pühendatud konverentsil, mille alateema on kliima ja vesi. Meil oli pikk kaalumine ja oludele vastavalt, mida siis teha. Meteoroloogiapäev leiab aset igal aastal. Sellel aastal oli osutunud see samamoodi vägagi tähelepanuväärseks sündmuseks välja kuulutatud konverents. Sellele tahtis tulla enam kui 200 inimest. Ja nii nagu loodusasjades ikka, võitjaks osutub see, kellel on kõige suurem ja kõige parem kohanemisvõime, võibolla ka võime kohastuda. Ja nii ka meie, olgu etteruutavalt öeldud, et otsustasime, et see konverents toimub. Kõik kuulajad, vaatajad on küll viidud teisele poole juhet. Saate meid jälgida interneti vahendusel. Me oleme kõige selle juures järginud ja järgimas antud soovitusi ja tervisekaitse nõudeid. Ka siin ruumis, kus hetkel olen mina, on meid väga limiteeritud arv inimesi. Paljud meie tänased ettekanded on juba ette salvestatud. Mõni neist tehakse üle veebi hoopis teisest asulast isegi. Küll aga oleme pakkumas selliseid tehnoloogilisi lahendusi, mida võiks julgelt pidada tänapäevaseks. Ehk et teie kõikide kommentaarid, küsimused, kaasa elamised tänaste vahenditega on võimalikud. Enamasti saab küsimusi esitada pärast ettekannet, aga sellest juba täpsemalt vahetult pärast mind ja Valdo poolt. Meie konverents siin oleme ka öelnud, et see on kontakti vaba. Seetõttu ka mina, kandmata kummikindaid, ei kasuta klikkerit slaidi vahetamiseks, vaid palun seda distantsilt praegu teha. Ja võtame ühe slaidi tagasi. Just tänasest teemast, kliima ja vesi. Maailma meteoroloogiaorganisatsioon on keskkonnaagentuuri üks peamine partner organisatsioone. Sellel aastal meie siin Eestis saame tähistada Eesti hüdroloogia 100. Sünnipäeva. Maailma meteoroloogiaorganisatsioon tema 70. Sünnipäev. Selle viimase 70 aastaga me teame, et maailma rahvastik on kasvanud 7,5 miljardi elanikuni. Perspektiiv on midagi sellist, et aastaks 2050 on meid 10 miljardit. Juba täna me näeme ilmselget muutust kliimas. Elutingimused on mõnes maailmanurgas muutunud hoolimata tänase päeva kriisist juba eelnevalt välja kannatamatuks. Mõnes kohas on väga sagedased teemad seotud merevetaseme tõusuga, teises kohas hoogvihmade veeuputustega ja väga paljudes kohtades hinnanguliselt võib olla asustatud piirkondadest isegi veerand, peab üsna regulaarselt taluma põuda ja ääretud kuivust. Sellises diversiteedis on äärmiselt keeruline hakkama saada ja veel kord alles saavad jääda vaid need, kes suudavad paremini kohaneda, kohastuda. Palun järgmine slaid. Keskkonnaagentuur, kes siin Eesti riigis oma põhivastutust kogu rahva ees koguda, koondada, sünteesida keskkonna teavet, keskkonna informatsiooni. Meie eesmärk on vaadata kõiki meie keskkonnasüsteeme tervikuna. On täiesti ilmselge, et muudatus ühes keskkonna komponendis toob kaasa kohati prognoosimatu muudatuse
hoopis ette arvamatus kohas. Ja see on ka see põhjus, miks on tänane konverents kokku poogitud just kui väga sageli eraldi käsitletud kahest teemast kliima ja vesi. Meie väidame, et need on väga tihedalt oma vahel seotud. Mina vabandan selle lihtsalt googeldatud ja inglisekeelset sõnadega pildi pärast, aga põhimõtteliselt tulles tagasi juurte juurde on seal ju kirjeldatud kõige lihtsam kooli tarkus. Milline on veeringe, aineringe, energiaringe ja juba väike viide antud aine energiajäävuse seadusele. Ehk teisisõnu, see, mida meie teeme teistele, ühel päeval tabab meid endid. Kõige selle juures meie tänase päeva ja tänase konverentsi eesmärk on otse loomulikult hoida kokku, tegutseda koos, märkida veel kord, et meist kõigist, iga ühest meist sõltub. Nii see, kuidas me saame hakkama tänase tervisekriisiga, kui see, milline on meie tulevik vaadates looduskeskkonda. Ma julgen täiesti veendunult öelda, et tänase globaalse tervisekriisi valguses tasub ikka meenutada, kust me tulime. Ja võib olla kindel, et ei kliimamuutused, mis on väga suure inertsiga, mis on ammu käima lükatud, ega sellest johtuvad muutused elusloodusest pole vahepeal peatunud. Üsna kindel, olemata küll otseselt majandusinimene, uskudes eksperte, on ka see, et tervisekriisile järgneb tagasilöök majanduses. Minu isiklik ootus on loomulikult see, et majandus taastuks kiiresti, ent teisel viisil kui seni nähtud. Praegu on suurepärane aeg mõtestamaks oma tegevusi, oma olemist, ringi, sisenemaks täiesti uude faasi. Millele ma viitan on see, et meie hea olu ja majanduse kasv ei pea ilmtingimata tuginema loodusvaradele, loodusressurssidele. Need ei ole lõputud. Selle kõige juures soovin teile õpetliku ja asjaliku tänast konverentsipäeva. Selle juhtmesse mineku juures on kindlasti äärmiselt positiivne see, et vähemalt teoreetiliselt kõnetame me märksa suuremaid masse kui siis, kui me teeksime konverentsi nagu tavaliselt. Ja mis mulle vanast ajast meeldib selline mällu jäänud ütelus, et teine positiivne aspekt on see, et kui teile ei meeldi, saate alati selle raadio kinni keerata ja olemegi teie elutoast lahkunud. Seega soovin teile veel kord ilusat ja õpetlikku päeva suurepäraste ettekannete seltsis. Kena päeva!